Selam arkadaşlar. Kanalıma ve gönlüme hoş geldiniz. Yine bir orman, yine bir yeni heyecan. Güzel. Ormanı bir araştırdık. Acayip bir eski 1700-1800 yıllardan Roma'dan kalma diyordu. Kazmamız, pointerimiz yanımızda. İnşallah güzel bir şeyler buluruz. Eski ağaçlar tabii ki var. Güzel, heyecanlı bir video olsun diye kulaklığımız var. Kulaklığımız takıyoruz. Ve heyecan başlasın diyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Benim için bir değeri vardır. İnşallah güzel bir şeyler buluruz. Heyecan başlasın diyoruz. Bakalım neler bulacağız. Silahımızı bulduk arkadaşlar. Bakalım. Bir şey benziyor. Ağacın dibinde. İnşallah güzel bir şeyler.
Nereye kaçtı bu şimdi? Ne ya? Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar ormanda çöpü bırakmayalım. Çöp de alalım. Ormanı pisletmeyelim. Bakalım başka neler var. Acayip küçük metaller var arkadaşlar. Ormanda acayip bir çalı içinde. İnsan Allah Allah. Ne de acayip ses yaptı ya. Burada bir cam parçası var zaten. İnşallah güzeldir. Yüzeydedir. Bu lamba şey ya. Şöyle lamba şey de. Lamba şeyin işi ne burada? Neyse. Çöpümüzü alalım. Bulduğumuz. Belki bizim makine kötüdür. İyi olan makineye geçirse burada şaşırıp burada acayip bir şeyler var. Kazma nereye gittik? Allah Allah. Kazmayı gömdük mü? Lan kazmayı kim çaldı? Yo. Aha. Kazmayı burada unutmuşum ya. Yalnız oldu mu insan? Kötü oluyor tabi. Hatırlatacak birisi yok. Neyse. Ya. Hani buradaydı? Evet. Gördüm ki bu. Güzel bir signal da.
Helikopterler de geçiyor ha. Muhakkak o lambanın parçalarıdır ya. Zaten çürümüş. Ondan vakit kaybetmeyelim. Şöyle. Helikopter beni arıyor herhalde. Kırmızı da. Bunun bir hafif sinyal var da. Acayip bir yere geldik. Şöyle güzel bir yere geçelim ya. Çallardan da insan arayamıyor ya. Zor yürüyorsun. Burada bir şey bulduk. Havamız güzel.
kulaklığı çıkardım. Acayip kötü oluyor. Pointer'in sesi gelmiyor kulağıma. Çünkü kablolu. Bakalım. Müdür orada. İnşallah güzel bir şey buluruz. Acayip tabii çamur. Demiri mi gösteriyor? Bakacağız şimdi. Öteki bu. Şu yandaymış. Wow. İlik açıldı arkadaşlar. Bakın. Eski kovan arkadaşlar. Makineler biliyorsunuz kovanları acayip bağırıyor. Neyse çöpümüzü alalım. Şöyle. Aramaya devam. Güzel oldu. Bir bakmakta bir şey çıkmaz. Görüp görmediği zaman bu kalın bir demirdir arkadaşlar. Kazmama gerek yok. Bazen saçmalıyor işte. Ama yeni başlığımız sipariş edildi. 33 santim olan başlık. İnşallah
O başlıktan sorun çıkarmaz. Hassasiyeti biraz kısalım. Aynen. Toprak ayarımızı yaptık. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Öyle de böyle yollar var arkadaşlar yürümeye. Görüyor musun ya? Otlar olmuş diz boyu. Buradan en son kimin geçtiği belli değil. Herhalde Eylül'den geçiyorum. Bakalım. İnşallah güzel bir buluruz. Toprak ayağımız 90'a geldi. Ne acayip saçma oluyor ya. Sesi güzel. Sesi beğendim. İnşallah güzel bir şeyler.
Saçma ya. Evet arkadaşlar. Bir saçma daha bulduk. Kovandır. Çöpümüzü alalım. Videoya devam. Yuvadan çıkmış. O da güzel bir şeye benziyor. Acayip metaller buluyorum ya. Böyle ses yapıyor güzel. Bakalım. Bunu da torbaya attık. Bu şimdi normalde para olması lazım. Ama kemer arkadaşlar. Köpeğe takılan kemerler var ya. Ha işte onlar. Evet. En azından farklı bir metal bulduk ya. Burada yok.